Selamat malam guys. Dari cas dulu itu, Ken. Dari cas, Ken. Selamat borngin guys. Cari kawan Sam. Sam. Hai Opa, Hai tante. Tante lo. Dapat lihat Tante so? Yang pang kita kalau bagi, Afgan kalau nggak bagi pang kita. Di Afgan itu Gimana? astaga Wisman kali kita Jual bagal tayo nung sih. Sam ya, kita korek-korek hidung juga Sam. Ya, Sam ya. Makasih absen Sam. Dulu. Cari Sam. Halo tante. Cuek kan? Wajahnya. Teleponnya. Halo? Halo? iya Weh salsa. ya Itu dagu kau asli atau tambahan lemak? asli atau Hah? asli Coba tariklah dulu kalau memang asli. jadi malu Tariklah dulu kalau memang itu asli. Cobalah dulu. Asli loh. Wih, kali dua. terakhir guys Rianti, welcome. Pak Prabowo, welcome. Mana penontonmu? Salsa, penontonmu mana? dapat eta naon teh guludug Oh, petir ya? Petir. petir Jangan kau takut nggak masuk ke dalam rumahmu itu. Kalau tadi cowok ganteng tadi, nggak patut kau khawatir. Dari Bandung? ini dari Sumedang Dari mana? Bandung deket Bandung ya Apa itu? Kota apa? Sumedang tahu gak Oh, Sumedang. Tahu Sumedang. ya Sumedang. Di sini banyak penjual tahu Sumedang di Danau Toba. emang orang mana Danau Toba. gimana tuh Danau Toba masa lulus nggak kau SD? lupa Lupa dia udah pikun dia. wah balik Sumedang lagi musim apa? Masih musim tahu. Masih musim tahu. Masih. masih atuh tiap hari Tiap hari ya. Belum ada musim durian? nggak ada di sini
Oh, enggak ada Tapi ya. kalau yang jualan ada. Oh, jadi apa penghasilan utama perkebunan kalau di Sumedang? Buah-buahan. Tahu. Tidak ada misalnya alpokat, Enggak, jeruk, enggak ada. pisang. Pisang. Wah, kau ini langsung pisang yang kau ingat buah-buahan lah. Seperti tidak ada lagi buah-buahan yang lain yang kau ingat. Ya emang hobimu makan pisang. Iya. Iya, Pisang apa? Pisang mas? Hah? pisang naonnya? Banyak jenis-jenis pisang. Kalau pisang mas segini kecilnya. Kalau pisang Ambon segini gedenya. Ah. Itu. Pisang apa? Kalau pisang tanduk lebih gede lagi. Wih, kali dua ini mana yang isi nih ya? Udah datang bucinannya, wih. Kalah kita kalau seperti ini ceritanya ini. Jadi saya dibalikin dulu. Lawan dulu, woi. Ajay sare itu Siapa itu? MVP-nya. RH Well. RH Well. Orang saya Papua. dibalikin dulu. Orang Papua itu ya, si Well itu ya. Kencangkan tete layar kita, guys. Kencangkan. Kunaon atuh. Kayak mana kita ini? Hidup macam apa ini? Poin kita segini. Coba gimana Jay? Kita nggak ada challenge karena belum sepakat. Kita Effendi, welcome. Kalah kita, guys. Bagaimana? Dah. Terserah, aku ikut saja. Hah? Udah ya. Sudah, oke. Terima kasih ya. Kasih. Oke. Sam. Juga kau lihat, Sam? Sudah kau perhatikan, Sam? Willy, welcome. Siapa ini lagi yang lagi? Cari lagi. Abang Leonardo nih, dia pusing ke dia mau lari kemana? Halo, Halo, gimana, abang? apanya yang bagaimana? Ya. Kau sudah kasih tahu kau punya suami? Sudah siap? Aku punya istri, bukan punya suami. Aku omong sama penontonku. Oh, kau ngomong sama... Iya, kau punya... Iya, suami kau sudah datang. Kau mau siap nih. Kenapa kau ribut sampai nontonmu, Bang? Oke, Tia masuk sekarang. Aku ada abang Leonardus, kau ada suami kau. Abang, Tia tawar saya nih, abang. Tadi Tawar dia apa? nantangin saya, dia bilang, kau tunggu suami saya datang, kau siap, kau kerja. Oh, Kita mau jadi- lihat abang, suami Kita dia tunggu. sekeras apa sih? Iya, kita tunggu suami dia. Suami dia kah, suami orang kah, orang punya kah, tidak tahu. Iya, jadi kita tunggu suami dia. Gitu maksudnya. Bos muda, welcome. Kau masuk dulu, masuk live sudah. Gimana bang? Apa yang gimana? Dari tadi kau cuma gimana, bingung saya. Puji Tuhan, Kau kabar jangan baik. sembarang.
Tia kau jangan sembarang Tia, itu abang aku itu. Mau pegang nggak? Mau pegang nggak? Ayo, jangan takut. Di sini ada bos muda. Kau udah keras nggak? Udah keras nggak? Ini kau kutanya dulu, kau ngomong sama siapa? Sama aku atau sama penonton menanya keras? Aku nanya kamu udah keras belum? Oh, keras selalu 24 jam kita keras. Ini, kamu dengar? Poin 200, putar bumi 20 kali. Apa pula poin 200? Poin 500, ku tantang kau. Oh, oke gas. Gas. Sabar. Teman-teman bagaimana? Dia tawar kita poin 500, putar No kali bumi 5. 30 No kali 5. 30 kali ya. Woi, kau dengar? Putar bumi 30 kali, poin 500. Iya, ku tampung. Oke. Gas. So keras sekali dia. Dia mana Abang Leonardus? Abang Martin, selamat bergabung Abang. Abang Martin hilang-hilang abangnya. Ayo gas weh, gas weh. Abang Gas. bagaimana kabar? Kita kasih paham si ikan gabus ini, yuk. Ikan tongkol, ikan kering kau. Ya, kita kasih paham si ikan gabus ini, bos muda. Teman-teman, kumpul teman-teman. Kau perhatikan lah itu bos muda, udah kayak ikan gabus, kau tengok kan, bos muda? Ngemis kau. Teman-teman, kumpul teman-teman. Ya asal jangan kabur saja kau ya. Aku bukan host menye-menye. Aku bilang kau, aku bukan host kecil. Aku malu kabur. Main. Oh begitu ya. Kau kira aku sama kayak kamu gitu, yang menye-menye. Kau dengar nggak? 30 kali, poin 530 kali putar bumi. Sampai muntah kau. Oh iya, dengar. Dengar saya, tenang kau situ, dengar. Sampai berak-berak pun kau nanti. Sampai isi perutmu keluar nanti. Sudah pernah aku 100 kali biar kau tahu. Ayo teman-teman, kasih kencang teman-teman. Tia, bagikan ke Abang Leonardo. Jangan dulu. terlalu dekat kau, kelihatan jelek kau. Kau. Kau pikir berlaku jual tampang di TikTok tak main. Tampangmu itu kayak biawak itu tampangmu itu. Mending biawak daripada kepala ikan gabus. Kalau ikan kering kau. Kau tengok, tetek layar, mainkan momor kita. Banyak ketawa kau ini. Baguslah, wek muda aku daripada kau. Itu ketawa. Mana pernah kau perhatikanlah dulu ikan gabus. Pernah ketawa ikan gabus? Bapak Tidak kau itu. pernah. Teman-teman, dibantu-bantu teman-teman, kita tembusin 500 poin. Dia putar bumi 20 kali, 30 kali dia. Ayo guys, mainkan marmor kita. Ayo kalian jangan di bawah kalau tidak tetet layar. Aduh. Berbagi kita bagikan. Share. Teman, jangan ikut apa kata dia. Tap layar, dibagikan-bagikan. Jangan kalian ikut kata dia itu. Jangan ikut kata dia itu. Tak main dia itu. Tak main. Apa itu? Tutup layar orang-orang baik. Ayo, kita kasih skala bapak tua ini. Kita kasih paham dia ya, 500 putar bumi dia. Biar sampai terberak-berak dia di situ. Putar bumi 30 kali dia muntah makan seminggu nggak makan itu. Penonton kau. Kamu lihat penontonku? Mana? Siapa itu? Paling kau tetek layar sendiri kau tuh. Si Tani Gemoy itu. Paling itu akunnya istrimu itu. Aku bilang kau lihat di ujung nanti. Tak percaya.
kumpul teman-teman, kumpul teman-teman. Kau, Di layar, di kau nggak layar. usah pakai, kau nggak usah pakai sound ketawa gitu. Ketawa itu kayak bapakmu itu. Oh, oke, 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 oke. Nah, Oke. itu aja ribut. Iya, iya. Kau tanggalkan dulu kumis kau tuh, jelek kali kau kulihat. Udah bener lah, kayak ikan kepala ikan gabus kulihat kau. Oh, makasih Eh. Maisha. Di layar Maisha. Teman-teman, ayo teman-teman, dibantu-bantu tip-tip layar teman-teman. Aduh teman-teman, ayo Kita bikin teman-teman. sampai terberak-berak dia. Kau sudah berapa hari nggak ganti kaos kutang kau itu? Seputang apa kau ini? Kau pikirnya dengan pakai kaos kutang kau banyak yang naksir sama kau? Aku nih boy di sini. Boy? Ya, Apa itu boy? Tahu nggak kau arti boy? kau tahu nggak? Kau tanya balik, aku tanya kau. Tengoklah, alah. Mana penonton kau? Kasih keras. Itu masih pemanasan itu. Oh iya, lanjut. Iya, lanjut kita. Udah selesai pemanasan kan? Iya. Oke, oke. Kamu lihat ini. Ya. Kamu lihat ini. Aku pakai kedip mata, teman-teman. Kumpul-kumpul tap-tap layar. Kumpul-kumpul. Kau pakai kedip mata karena kau sudah ini apa rabun Mama Ica. rabun senja. Mama Ica dibantu tap layar oleh Mama Ica. Teman-teman, kita kompak teman-teman. 1, 2, 3. Ayo teman-teman, kencengin. Cuek nggak apa-apa. Ayo weh, kita kasih paham si kepala ikan gabus ini. Kita kasih kalah si tua itu. Cepat. Mama Ica. Tia. Kasih kencang dulu, Tia. Kenapa dipanggil-panggilnya kau Mama Ica? Kawan itu Mama Ica. Ayo teman-teman, kumpul. Malam Mama Bang Ica, Paujan, gas Bang Paujan. Kemana kau? Sabar kok. Ah, yang mau berak ya kau? Ada penontonnya dia Mama Ica. Kenapa gila ini tempatnya ini? Tang, kenapa gila ini tempatnya ini? Sabar kau. Teman-teman, Ya. teman-teman, kompak. Kita kasih kalahin si tua ini. Ayo teman-teman, kompak tap di layar. 1, 2, 3, tap. Abang Nel Paraira, abang, bantu tap layar bang. Kita kasih kalah ini si tua, tua keladi ini. Makin tua makin jadi. Oke Prilly, tapi 500 poin baru kerja di Prilly, 500 poin baru putar bumi dia 30 kali. Vira, makasih banyak Vira, tap layar, kencangin. Kita kasih kalah yang tua-tua keladi. Makin Woi. tua makin jadi. Woi, kepala ikan gabus, mana penonton kau? Kau lihat ini. Bintang. Kau jangan tawar penontonku ini. Nah, kau tengok itu. Teman-teman isi misi bonus teman-teman. Iya, host ini, host mahal dia Mama Ica. Host mahal. Jelas. Kalau disuruh diciptakan aku, woi, Bang Lo, kau mirip lah kau kayak dia ya di hidup dia lahir kembali. Kamilan, Mau aku. Kamilan, orang baik lewat. Aduh, orang baik. Ini skor jam. Kamilan, mawar satu. Dia putar bumi 30 kali. Minimal 500 koin Kamilan. Sasaran tercapai. Hai, Teman-teman. ayo, oi, 500 kan, Woi, woi. teman-teman. Sasaran tercapai kali dua nih, kali dua segera dimulai biar ini poin kita. Teman-teman, mawar teman. Aduh, teman-teman, mana mawarnya teman-teman? Kepala ikan gabus. Sama kamu tua-tua. Kalapa. Mana penontonmu Kalapa? Aku lihat kamu ketuaan tuh. Kak Neo, selamat bergabung Kak Neo. Kak Neo dibantu-bantu Kak Neo. Ini
challenge-nya putar bumi 30 kali sampai muntah-muntah darah dia itu, muntah bera itu. Muntah ber. Kaneo Dikit lagi 500 woi. player Kaneo. 175 lagi. Terima kasih ya, Tang. Kaneo Sudah. tembusin 500 Kaneo. Dia putar bumi 30 kali, Kakak. Kau jangan kabur Kaneo kau ya. 30 kali dia putar bumi. Kan gabus. Nggak kabur aku. Jangan kabur kau Tua-tua ya. keladi, makin tua makin jadi. Ih, Kau bangga? Kau bangga? 300 itu kau bangga? Bangga kau? Bangga kau? Kau lihat orang baik ini. Abang, ini. Kau lihat ini. Aku kedip mata ini. Kau lihat Tidak. langsung naik ini. kalau aku tutup mulut, kau Masih kedip, banyak aku tutup mulut. Iya abang, Putra Inde, abang kasih keras abang. 500 koin dia kerja 30 kali putar bumi. Dia punya tua makin tua. Itu uban-uban rambut-rambut rontok itu dia putar itu. Sampai muntah-muntah itu. Kita kasih keras sudah. Jangan tutup. Tutup Masuk. sampai Mencret kau, putar bumi kau. Jangan kau kabur. Tandain akunnya, jangan kabur. tandai. Ininya aku. Putar bumi kau. Sabar kau. Aku bilang kau. Kau dengar, aku bilang kau. Kau dengar dulu. Dengar Iya, nggak? apa? Suruh spendermu itu nomor 1 itu. Gini, kamu suruh ke dia. Namanya si Mama Ica itu. Suruh dia kasih keras. Iya, kau berani nggak? Ini aku baca taping ini, aku baca taping temanku ini. Ah. 1K botak rambut. Gimana? 1K botak rambut. Oke. Kasih botak. Oke. Kali longgar. Kau betul nggak kau? Sekarang kau jangan banyak omong kau, kepala ikan gabus. Apa kau? Putar bumi kau. Dua, 3, 4, 5, 6, 7, Gigi. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Gigi kau kali dua semua cepat-cepat. 20. Apa kau? Apa? Kau kali dua tuh. Masa satu kali putaran 2 angka? Ulang. Gimana ulang kau? Kau ini kau. Kau yang menyek-menyek. Gak ada itu, gak berlaku itu. Satu putaran 13, 14. Gigi kau pikirkan bodoh. Si tua, aku putar cepat si tua. Gak ada Putarku ulang kau. 15 lagi kau. Baru 13 tadi, 15 lagi. 17 lagi. Cepat. 10 lagi. Ya, cepatlah, cepat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Tunduk kau. 8, 9, 10. Kerja aku. Bilang spendermu kasih kencang. Gimana ini? Challenge apa ini? Challenge-nya. Kamu yang apa? tentukan. Kau mau apa? Terserah dari kamu. Nah. Oke. Yang keras saja. Kau minta apa tadi? Aku minta botak. Oke. 5K botak. Gigi kau lah tadi 1K. Ini menyek kau. Orang mananya kau? Kau dengar? Kau dengar? Iya. Ini aku ini ada yang taping bilang 5K aja. Menyek kau. Gini aja lah. 1K. Kita gunting di sini. Lurus ke belakang. Mau?
Mana? Kamu spill guntingmu. Kamu spill guntingmu. Kena banned nanti aku kalau ke spill. Spill guntingmu dulu. Hah? Aku tipu kau. Bilang spendermu. Kasih kencang. Aku spill gunting aku ya. Ya, ambil gunting kau. Ambil guntingnya. Gunting. Ambil gunting. Wih. Mana? Jangan menye-menye kau ini. Ini guntingku ini. Listriknya mana? Ini. Iya. Oke. Gas. Mana? Spill guntingmu. Spill guntingmu. Mana? Gunting itu. Gunting listrik aja. Ada nggak? Gak ada gunting listrik. Pokoknya kalau aku ini kupotong sampai sini ha. Sini ha. Minimal. Perjanjian minimal. Satu k aja, banyak. Kasihan ini kau. Kau tak. Sekali kau ini. Kau tadi minta 1K, bukan aku. Ini tadi kan diminta oleh penontonku tadi. Ya udah, aku iyakan 1K. Kenapa kau berubah sekarang? Oh, spendermu nggak mampu ya? Sekarang banyak bacot kau, berani nggak kau? Itu aja, 1K. Kalau aku nggak berani, kalau aku harus menye-menye, aku nggak mungkin spill guntingku. Ya sudah, makanya 1K ayo. Kalau kau berani 1K ayo. Kalau nggak gini, gini aja. Tunggu tuh, dengar dulu aku. Nggak usah banyak-banyak, 200 aja, 200 poin aja, 200 poin. Ayo. Ya, 200 poin, gunting rambut. Ayo, gas. Kau dengar? 200 poin. Nggak usah banyak-banyak, nggak usah banyak. Kau dengar aku 200 poin. Kau dengar? Kamu dengar dulu. Ah, Spendermu nggak mampu ya 1K. sekarang tadi ku iyakan iya 1K. Kau mintanya 5K. Kan kau yang minta tadi awalnya kan 1K. Kenapa kau lari ke 5K? Kamu terlalu ngotot, aku udah iyakan ini. Kamu turun jauh kali kau. Enggak. Kau enggak tadi kan 1K tadi kau minta awalnya, ku iyakan. Ya udah, bilang usah kok 1K ayo lah, 1K kalau berani. Nah, oke. Gas. Ayo. Gas. Gas. Bilang 1K. spendermu top up yang keras. Sabar Tia. Tia sabar. Saya selesai ini dulu Tia. Ini botak rambut nih. Bilang spendermu awas miskin, makan nasi nanti, nggak ada ikan itu. Berembang. Weh, kepala ikan gabus, fokus kau. Tapi uang dia masih transfer lewat aku, nanti aku berbagi uang 5 juta sih tapi. Iba mo seluruh na 5 juta kayak. Ya sisi mesti 5 juta. Teman-teman, kompak teman-teman. Kita buat dia itu rambutnya yang jelek itu kita botakin aja itu. Ini pakai vitamin ini jelek pula gigi kau itu. Mundur kau, jelek kali kulihat kau, kepala ikan gabus, mundur kau. Ya, bagikan ke Abang Leonardo. Bagikan ke Abang Leonardo. Ini teman-teman, kompak teman-teman. Teman-teman, kompak teman-teman. Teman-teman, kompak teman-teman. Aduh, Kak Yuyun. Challenge-nya ini Kak Yuyun. Gunting rambut botak Kak Yuyun. 1K, minimal 1K. Kak Yuyun, bagikan semua. Bagikan di posting ulang, di share. Tia, di posting ulang Tia, di share. Teman-teman, kita isi speed challenge ini teman-teman. Kak Yuyun di posting ulang, di share, dibagikan ya. Mawar kali satu aja, mawar satu mawar. Kak Yuyun, satu mawar Kak Yuyun. Oke Kak Yuyun, ayo.
Waktu masih panjang nih Kak Yuyun. Mana satu mawar? Siapa ini? Bacot ini. Aduh, mawar habis. Mawar habis, pakai yang lain aja. Minimal mawarnya. Ayo weh, kali 2 ini 500 poin langsung kali 2. Kak Yuyun, mana di share-share dibagikan, ayo. Teman-teman, ini PK-nya botak ini nih. Kasih keras, bilang spendermu kerasin, kerasin. Ayo woi. Udah, tengok itu. Udah. Wih, kepala ikan gabus, kau tengok itu. Angkat. Jangan lari kau. Weh, tua. Kau udah sombong. Segitu aja kau sombong. Iya, kau jangan lari kepala ikan gabus ya. Jangan lari ya. Bang Lo, selamat bergabung abangku. Aku follow kau, biar kau jangan kabur. Abangku. Ikan gabus. Abang, ini challenge-nya buta abang. Minimal 1K abang. Bang Lo. Kau manggil Abangku, aku. dibantu-bantu tuh Aku abangku. itu kau panggil itu, bodoh kali kau. Abang, dibantu-bantu abangku. Aku follow kau biar kau jangan kabur. Kau jaringan parah kali kau. Bang Alfred, selamat bergabung bang. Kau jaringan ngelek kau. Apa ngelek? Asli kau. Mulai kau cari alasan kan? Tandai. Ini di bulan puasa loh. Kalau kau berbohong, dosamu banyak. Nggak diterima di akhirat kau nanti. Ya, nanti kalau kau bohong, lari, teman-teman. nggak diterima kau nanti di akhirat. Ini kalau kau kalah, kau kabur, itu namanya hutang. Hutang itu di akhirat ditagih. Kau dengar? Tua, kau dengar tua. Tadi aku bilang 5K, kenapa kau nggak setuju? Kau nggak mau? 1K, jangan kau menyek-menyek kau ya. Nanti ditagih di akhirat kau nanti kalau mati kau. Utang kau challenge dengan Bang Lo 1K, kenapa nggak kau lunasi? Wih kepala ikan gabus, nanti di akhirat kau ditanya. Wih kepala ikan gabus, nanti kau di akhirat ditanya. Utang kau sama Bang Lo 1K, kenapa kau nggak kerjakan? Tiap lagi kau dengar, 5K aku bilang tadi. 1K, kerja kau. Kalau kau mau kabur, kaburlah. Tapi di akhirat nanti ditagih kau. Nah. Aku ini kamu dengar aku. Aku kasih kamu kesempatan tambah 4K lagi. Sudah. Sekarang kerja kau dulu 1K. Udah dapat 1K kerja. Kau dengar? Aku udah 10. Iya kerja kau gunting. Dua lurus cepat. Aku beri kau kesempatan. Kesempatan tambah 4K kepala aku ikan kerja. gabus. Ini bulan puasa. Kau janganlah kau berbohong. Kerja kau. Kerja. Nanti datang malaikat mau dicabutnya kau nanti. Nah, kerja. Nggak masuk ke surga kau nanti. Nggak masuk surga kau nanti. Kau dengar? Tua, kau dengar? Kalau kamu nggak mau, nggak setuju, aku keluar. Terserah kau, tapi di akhirat nanti kau ditanya, utang kau sama Bang Lo 1K, kenapa nggak kau kerjakan? Kamu tadi kan bilangnya 5K. Sudahlah, Aku beri 1K kesempatan tadi. Janganlah kau berbohong, ini bulan puasa, penonton kau juga tahu loh. Ya, penonton kau itu juga berpuasa. Mau kabur kau kan? Mau kabur kau kan? Tanya. Setuju nggak? Udah. Nggak? Tambah 4K. Inilah gundul. Inilah gundul. Cepat. Ini kan garis dua garis. Nggak setuju aku keluar. Setuju nggak? Nggak setuju aku keluar. Setuju nggak kau? Masuk udah. Nggak percaya aku sama kau. Hal-hal kecil aja kau nggak loyal, nggak ini. Apa?
Babi tuh. Siapa tadi namanya tadi? Oh, nggak di follow-nya aku. Bangke benar itu, Tang. Yang merusak ini ya. Hal kayak ginilah yang merusak ini apa? Permainan TikTok ini kan. Kayak inilah yang merusak itu. Suceng, orang udah keluar koin. Nah, nggak suceng kayak gini nih. Makasih Tang ya, Maisha. Jadi nggak semangat lagi aku. Kasih viral itu. Nanti kasih viral. Assalamualaikum, Pak Bos. Assalamualaikum, Pak Bos. Selamat malam. Malam. Orang mana, Pak Bos? Danau Toba. Waduh, ada challenge-challenge-nya ya, Bos. Seru-seruan, Bos. Challenge apa? Yang seru-seruan lah ini di Danau Toba. Apa di situ apa, Bos? Hah? Di situ ada apa? Ya ada danau lah. Bentar. Kalau nggak ada apa-apa, nggak usah, Bos. Kalau nggak ada, Bos. Kalau nggak ada, kalau nggak ada jalan, Bos. Lain hari aja, Bos. Nanya challenge, tak pikir tadi nanya sambung dia nggak nyambung. Nah, kawan kita malam. Apa di sana katanya? Ya, aku pikir ada apa di Danau bahkan gitu. Makasih Tang ya, saya selalu Tang ya, lancar rezeki ya, Tang. Memang aneh-aneh lah manusia sekarang inilah. Banyak tak jelas. Banyak tak jelas. Siapa ini? Mbok. Kabur. Kabur, Mbok, kabur. Hus pergi, Mbok, turun. Turun, Mbok. Kamu nggak bisa dia, nggak tahu dia jalan turun. Nggak tahu dia jalan turun. Jangan kita turunkan ya, biar situ ya. Biar situ jangan diturunkan, kebiasaan kayak gini lah ya. Mau cari duda dia nih, mau cari duda. Ya, mau cari duda dia, Mau cari duda kaya dia. Kenapa kau ngamuk? Hah? Kenapa kau ngamuk? Apa? Hah? Apa? Mau kabur? Disitulah kau terus. Nah. Aduh Tuhan. Halo, assalamualaikum. Selamat malam, Bang. Abang, satu meja bang. Boleh? Bang lo. Ya, Bang. Mas Dari mana, Bang? Dari sini. Oh, saya juga dari tadi.
Iya. Dari sini bang. Sama bang. Dari tadi juga saya di sini. Diajaknya pula kita bermain kata-kata. Kita ahlinya. Kata matahari. Udah makan kau bang? Makan itu apa? Makan itu sejenis ini bang. Sejenis apa? Sayap. Aku nggak pernah makan. Enggak pernah makan ya? Berarti nggak bersayap lah gitu ya? Enggak. Minum. Minum, oke. Minum. Kalau di sini minum itu artinya berbulu bang ya. Kalau sini kalau minum artinya kawa-kawa. Kawa-kawa ya? Iya. Kawa-kawa. Berarti kawa-kawa. Berarti banyak Merapi lah ya? Pantaslah kau hitam bang, kena api gitu kan, kayak terbakar. Iya lah. Kawa-kawa ya, dekat kawa-kawa dia, jadi agak hitam dia. Bukan biar banyak tawanya. Oh, biar banyak ketawanya. Ketawa itu apa sih? Tawa itu sejenis luka. Sejenis luka. Berarti baru patah hati kau ya? Luka dalam lah ceritanya ya, luka di dalam ya, luka di dalamnya. Ya, luka di dalam ya. Luka di Tarik dalam nafas itu. kau panjang-panjang bang, tarik nafas panjang-panjang, lubang hidung empuk bang. Tarik nafas. Tarik ya. Ya, gitu. Kalau lukanya di dalam itu kawa-kawa. Oh, kawa-kawa ya. Kalau lukanya di luar, betadin. Apa? Betadin. Iya. Oh, apa itu betadin itu? Betadin itu jenis penisilin. Penisilin. Ada enggak? Penisilin. Oh, kayak mana bentuknya itu? Bentuknya berotot, berkuah, Berkuah. panjang. Ya. Oh. Oh gitu. Iya. Berjerawat kah? Iya berjerawat. Berjerawat. Telurnya 2. Oh, pakai telur ya? Kayak bakso dong ya? Oh. Oh gitu ya. Sering kau makan itu bang? Enggak. Hah? Enggak sering. Jadi kenapa kau tahu? Oh karena temanku yang pakai. Oh temannya make. Jadi teman make kau lah gitu ya? Iya bang. Temanmu yang make kau gitu maksudnya? Iya. Iya. Wah udah jebol mataharimu berarti. Aduh. Rusak dunia ini. Kalau dunia rusak berarti kita udah nggak ada, Bang. Ada, tetap ada. Cuman ya kayak gitu lah. Agak-agak linglung gitu. Contohnya sampean Gitu ya. agak mutar-mutar gitu kan, mutar-mutar, ujung-ujungnya blek lama-lama kan. Enggak. Makanya jangan dekat kawa-kawa, kawan. Tawa itu tawa. Oh, tawa-tawa. Berasal dari kata mana lah tawa-tawa ini? Nggak ada pernah kutemu itu dalam IYD itu ejaan yang disempurnakan. Oh nggak ada, itu kan bahasa sendiri. Oh, bahasa sendiri. Berarti di planet sendiri lah kau tinggal ya? Iya. Gitu. Hebat kau bang, luar biasa kau bang. Salut. Salutan abang lah. Enggak lah. Tapi ini orang biasanya kayak gini-gini lah. Gini-gini ya. Dapat teman, ngobrol sama stres kan. Terus kenapa, Bang? Enggak apa-apa. Oke, makasih bang ya. Sehat selalu kau ya.
Ya, makasih. Jangan dibawa ke hati bang ya, jangan dibawa ke hati ya. Hatiku udah tak buang jauh-jauh. Oh, berarti udah kayak ini kau bang, apa itu banaspati namanya. Iya. Oke lah bang, stres aku ikut kau lama-lama nanti, bye-bye. Bentar satu lagi. Enggak, kasih tak aku mau terapi aku naik terapi. Ini terapi. Enggak, beda aku nak. Ini serius. Ini serius, ngobrolan serius. Enggak, Bang. Aku udah jam waktunya nih, enggak serius. Follow aja, aku follow kok ya. Aku mau terapi ke YouTube sebelah. Udah ditunggu aku penontonku. Ya. Apa? Terapi apa? Ya delok ae di channel ini kok, di TikTokku, di video-videoku. Emang ya, nggak enak aku ditungguin. Oke, siap. Thank you ya, sehat selalu ya. Sehat selalu. Oke bang, ya. Oke guys, terima kasih semuanya ya. Kita ke sebelah ya. I love you, I miss you.